Babae ni ti pwersa pinagkinamayat ti Ilocos Sur Sug ngayon dadoulwan ni Police Chief Inspector Sosi Muracho, Philippine National Police ti Ili San Juan, Ken Pidea, ken ti taabalay nga na implementar iti bypass operation, iti unig iti mismo a pampubliko a pagkatangan iti natakamat nga ili kontra kini Benedict Villa Bagay, 30 ti tawen na naasawaan nga agnay iti barangay San Isidro, iti nasaumet lang nga ili. Anang resulta ti panakakumpiskar ken ti suspect, iti maysa nga cellphone, 3 a mark money asag 5 gasut, 6 a piraso asag 20, may sa a posporo, may sa a lighter, 13 pesos asinsilyo, ken 2 a plastic sachet a mapapati a nagkarga iti shabu, nga adaan iti dagsen a 0.2 a gramo. Dito kontakta through text ti katata operation kan di pinaglako dati drugs na kaya may isang asit ni panakikordin ka dyan na sutigi naki-bypass. Sigon kiti natakamat ko opisyal, adda pa kay naigan ti suspect kadagiti imuna anak Meg Romana Brothers iti napalabas nga tawin kita anak na ni Villa kadagiti kaming iti otoridad ngati pagkatkatangan na iti laklako nga shabu ket diyan nakapagpiyansa ani Reynaldo Romana. Dati watchlist mo gawin na drug personalities di Ili San Juan. So introductory nga surveillance hingga na tatangatin mo niwan. Aksyon ni Barangay Kagawad Villa, maipapankenti, pan naka-arrestar na. Ngem di ta nga nagkidkid ang nagsarita, iti sangwanan iti kamera, ay inabungan na iti ropa na. Akas makita, asi babaen iti naaramid na, nga naglabsingan na. Sigun kanya na, iso ti pangalalan na tatapi itutulak naman nga droga. Kaya doon, di kapsan nga, di Rinaldo, iso ti pangalalan na kano ti items. I-focus na iti San Juan. Kalpasan tinaingit nga investigasyon kini Konsehal Villa, gitangarod nga impanda iti maysa a balay pagagasan para iti panaka-medico legal na isabit nga rod aming nga ebidensya iti nasao nga estasyon, kalaksidan iti 2 a plastic sachet, a naglaon iti shabu, kapuanan tamasapol nga maeksaminasyon iti crime laboratory iti syudad iti Lawag. Ryan Pardo, Core TV News.